Kell on 20:35. Päike on juba ära loojunud ja päevakaupmehed on lahkunud ja asendunud siis ütleme sükeste õhtuste ja öiste kaupmeestega. Ja ütleme ka kaup on vahetunud selles mõttes, et sükesed motikad on need, mis siis lähevad ja liiguvad. Et rohkem on tulnud mingeid puuvilju ja sükest manti, mida ma päeval siin müügil ei näinud. Ja siit ostsin siis täna õlli ka. See Lion, ma ei tea, kas see Lion ka päris taiõlu või mitte. Siin on veidike indu näha. Sükene kuumakana varras. Kana vaid kalavarras on 190. See on siis sisuliselt veidikene alla 6 euro. Ja siin on siis nüüd ütleme veel mingisugused toidud. Siin on näha mingi sott 50. See on siis kuskil 2 euri. Ei, valetan, see on 4,5 euri. See on siin siis on nüüd mingisugune 3 eurone. Saab veits chipse asju ja see turg on siuke põnev, jah, selles mõttes. Ja mis on põhiline, väljas on endiselt on 28 kraadi sooja, et väga-väga soe on, aga tuul on mõnus ja jahe. Siit saab osta valmis kookost, kohe niimoodi, et pannakse kõrs sisse sulle, kookosemahl. Siis on mangod, tükeldatakse, lõigatakse ära sulle 80, see on siis põhimõtteliselt mingi €90 kuskil. Õun on kallis. Ma ei tea, kas seda on siin raske saada või milles asi. Ja siin on siis veel kõik võimalikud krabilised ja mingid krabipallid aga ma lähen kuskile Night Marketisse ja üritan sealt siis teha selle videoülekande kas siis nüüd täna või homme või lähipäevil või, aga jah, et hetkel siis olen Patongis ja Patong Beach'il, et see koht, kus on see põhiline see rannasilt Patong Beach, selle juures siis veidikene üles jalutada on mingisugune 200 meetrit on juba meie ööbimiskoht ja hea lähedale rannale tulla. Veidikene siin seda öömelu ka, milline see tänavapilt on siis ja kui tihe see liiklus on. Sisuliselt sa pead jooksma või hakkama tee peale astuma umbes, kui autod sama kiirelt tulevad ja motikad, sest ülekäigurajad ei ole nende jaoks mitte miski, et nad väga harva, kui nad niimoodi seisma jäävad. Nii et eks ta veidike riisik on, aga tohutult palju on kõik võimalikke rollereid ja asju siin, et oleks liiklusõiet pidi, siis võib-olla rendiks isegi, et ei oska teistpidi sõita kahjuks. Võib-olla õnnestub kuskil Küprosel ära õppida, seal on veidikene rahulikum liiklus, et Maltal näiteks pidi olema ka päris pöörane liiklus. Aga jah, sükene, ütleme, on tunda kohe sükene, et ööelu käib siin korralikult ja põhiline tänav, see siin Patongis on siis see Bangalo Road, et sinna peale siis täna ma ei lähe, aga äkki homme õhtul võtan selle teekonna siis ette. Musa käib. Ei, väga vinge. Siin on siis sükene party tuk-tuk service. Äkki mingi õhtul siis lähme sellega ka sõitma. Ja vaatab, kui palju sealt tümmi ja mussi tuleb. Toiduhinnad siis ja sükene värske mereandide turg on. Wow, see on rai või? Veits on kahju, kui nad siit niimoodi välja võetakse kohe ja ütleme, kliendi jaoks ära tapetakse, aga siin on jah, hiidkalmaarid ja värgid ja
ja kõiksugused krabid ja mulle tundub, et siin tehakse jäätist sutest koha peal. Sükene eurodes siis mingisugune 1,50 või midagi taolist või? Peaks sinna kanti olema vist jah? Või €60 siis või? Apteekid on igal pool ja 7-Elevenid. Ja kellel jääb elus nagu armastusest veidike puudu, siis siin on Phuket Patong Beach Centralis on sükene koht, kus saab vist armastust. No, ütleme nii, et uhke, avar. Ühtegi paha sõna öelda ei oska selle kohta. Siin on siis võimalus tatoosid teha alates 25 eurtsist. Siin on nüüd need plakatid, kus on iga õhtu on siin staadionil on siis Tai boks ja ütleme staadioni, siin on näha neid boksijad ja piletihinnad on siis ringi lähedal on 1800 bahhi, see on siis sisuliselt 50 eurtsi ja staadionil endal on 1500 ehk siis veidikene odavam. Ja siit saab minibussi ja asjadega minna siis Pibisse. Siin üks härra puhkab lihtsalt rahulikult kivi peal. Ja mis saab olla parem, kui sul on soe kivi selja all, mis on päev otsa päikse käes olnud ja see huugab, ma arvan, hommikuni. See on nagu sisuliselt sauna lava peal. Used to spend my nights out in the barroom. Ligos your love, no. But you asked me, Richie, from the bottom, brought me back. Be here, far gone. Your smooth, Stancy whiskey. You're a sweet strawberry wine. Mulle live muusika väga-väga meeldib ja vahet ei ole, kes see esitaja on ja olgu selleks mingi baar või väliüritus või sise mingisugune koht, et see on alati jätab kustumatu mulje sõltumata riigist ja esitajast, et live esinejad panevad alati väga tugevalt oma esitusse kogu oma hinge, nii et ei tule vähemalt kuskilt ette salvestatud USB pulga pealt. Ei, väga äge, 29 kraadi ja hetkel siin siis niimoodi kell 8 või pool 9, või see kell on nüüd 9 läbi juba tegelikult, nii et sellist asja ei ole mina Eestis kunagi kogenud ega mitte üheski teises Euroopa Liidu riigis, võib-olla suvel, aga kui ma tavaliselt sügiseti olen käinud, siis mitte. Ja praegu veebruarikuus olla siin 19. veebruaril sellise temperatuuriga, ma ei ole jah kogenud midagi sellist ja ma ütlen, et kui sina ei ole Tais käinud, see on ka minu esimene kord, siis
kannata see 11 tundi lendu ära Finnairiga näiteks ja sa ei kahetse, nagu päriselt ka ei kahetse. Ma arvan, et mul juba on selles mõttes nagu tuju veidike kurb, et see 2 nädalat ilmselt siin läheb ruttu, kuigi täna on alles teine päev ja ma üritan sellest täielikult maksimumi võtta ja siis tuua teieni ka võimalikult palju sellest Tai tripist endast, et mis siin toimub ja nii edasi, et interneti õnneks saab siis nagu nendes ööbimiskohtades ka, et täiesti talutav, et üritan siis laadida neid videosid üles hotelli Wi-Fi's, et veidikene säästa oma siis seda ostetud 5G paketti. Aga jah, tänaseks siis tšau!